Yeremías shete, Religion falsu ta en bano. E palabra di señor ku a yega na Yeremías, bisando, Para na entrada di e kas di señor i proklamá ayanan e palabra aki i bisa, Tende e palabra di señor, boso tur di Juda ku ta pasa dor di e entradanan aki pa bin adorá señor. Asina e señor di ehérsitonan, e Dios di Israel, ta bisa, Korigí boso kondukta i boso echonan, i lo mi laga boso biba den e lugá aki. No konfia den palabranan engañoso ku ta bisa, Esaki ta e tèmpel di señor, e tèmpel di señor, e tèmpel di señor! Pasobra si di bèrdat boso korigí boso kondukta i boso echonan, si di bèrdat boso praktiká hustisia un ku otro, si boso no oprimí e stranhero, e wérfano òf e biuda, i no drama sanger inosente den e lugá aki, ni sigui tras di otro diosnan pa no perhudiká boso mes, E ora ei ami lo laga boso biba den e lugá aki, den e tera ku mi a duna boso tatanan pa semper i semper. Mira, boso ta konfia den palabranan engañoso ku no ta di probecho. Boso kier hòrta, mata, kometé adulterio, hasi huramentu falsu i ofresé sakrifisionan na Baal i sigui tras di otro diosnan ku boso no tabata konosé. Anto bin para mi dilanti den e kas aki ku ta wòrdu yamá na mi nòmber i bisa, Nos a wòrdu librá! Pa asina boso por hasi tur e abominashonnan aki? E kas aki ku ta wòrdu yamá na mi nòmber a bira un kueba di ladron den boso bista? Mira, ami, ami mes a mira esaki, Señor ta bisa. Ma bai awor na mi lugá ku tabata keda na Silo, kaminda na prinsipio mi a stablesé mi nòmber, i mira kiko mi a hasi kuné pa motibu di e maldat di mi pueblo Israel. I awor, pasobra boso a hasi tur e kosnan aki, Señor ta deklará, i mi a papia ku boso, a lanta tur dia trempan papia ku boso, ma boso no a tende, i mi a yama boso, ma boso no a kontestá. P'esei, lo mi hasi ku e kas ku ta wòrdu yamá na mi nòmber, den kual boso ta konfia, i ku e lugá ku mi a duna boso i boso tatanan, manera mi a hasi ku Silo. Lo mi tira boso for di mi bista, manera mi a hasi ku tur boso rumannan, henter e desendensia di Efrain. I pa loke ta bo, no hasi orashon pa e pueblo aki, no roga ni sufliká pa nan, i no bin intersedé serka mi, pasobra mi no ta tende bo. Bo no ta mira kiko nan ta hasi den e statnan di Juda i den e kayanan di Jerusalèm? E muchanan ta piki palu i e tatanan ta pega kandela, i e muhénan ta prepará mansa pa traha bolo pa e Reina di Shelu. Nan ta basha ofrendanan di bibida pa otro diosnan pa proboká mi. Ta ami nan ta proboká? Señor ta puntra. No ta nan mes nan ta proboká pa nan mes bèrgwensa? P'esei, asina Señor Dios ta bisa, Ata, mi rabia i mi furia lo wòrdu dramá riba e lugá aki, riba hende i riba bestia, riba e palunan di kunuku i riba e fruta di tera, esei lo kima sin wòrdu pagá. Asina e Señor di ehérsitonan, e Dios di Israel, ta bisa, Pone boso ofrendanan kimá huntu ku boso sakrifisionan i kome karni. Pasobra mi no a papia ku boso tatanan, ni a duna mandamentu tokante di ofrendanan kimá i sakrifisio dia ku mi a saka nan for di tera di Egipto. Ma esaki ta loke mi a ordená nan, bisando, Obedesé mi bos, i lo mi ta boso Dios i boso lo ta mi pueblo, i boso lo kana den henter e kaminda ku mi ta ordená boso, pa bai bon ku boso. Sinembargo, nan no a obedesé ni a inkliná nan orea, ma a kana segun nan mes konseho i den e kapricho di nan kurason malbado, i nan a bai atras i no dilanti. For di e dia ku boso tatanan a sali for di tera di Egipto te dia djawe, mi a manda tur mi sirbidónan, e profetanan, serka boso. A lanta tur dia trempan manda nan. Sinembargo, nan no a tende na mi, ni a inkliná nan orea, ma a hasi nan nèk stijf. Nan a hasi mas maldat ku nan tatanan. I abo lo papia tur e palabranan aki ku nan, ma nan lo no tende na bo. Lo bo yama nan, ma nan lo no kontestá bo. I lo bo bisa nan, Esaki ta e nashon ku no a obedesé e bos di señor nan Dios, ni a aseptá korekshon. Bèrdat a peresé i a wòrdu kitá for di nan boka. Kòrta kita bo kabei tira afó i kuminsá un lamentashon riba e alturanan pelon, pasobra señor a rechasá i a bandoná e generashon di su furia. Vaye di matansa. Pasobra e yunan di Juda a hasi loke ta malu den mi bista, señor ta deklará, nan a pone nan kosnan repugnante den e kas ku ta wòrdu yamá na mi nòmber, pa kontamin'é, I nan a lanta e lugánan haltu di Tòfèt, ku ta keda den vaye di Ben-Honim, pa kima nan yu hòmbernan i nan yu muhénan den kandela, loke mi no a ordená, ni a bin den mi pensamentu. P'esei, ata e dianan ta bin, Señor ta deklará, ku esaki lo no wòrdu yamá Tòfèt ni vaye di Ben-Honim mas, ma vaye di matansa, pasobra nan lo dera hende den Tòfèt, pasobra no tin otro lugá. I e kadavernan di e pueblo aki lo bira kuminda pa e paranan di shelu i pa e bestianan di mondi, i ningun hende lo no spanta nan pa nan bai. E ora ei lo mi pone un fin na e bos di goso i e bos di alegria, e bos di brùidehòm i e bos di brùit den e statnan di Juda i den e kayanan di Jerusalèm, pasobra e tera lo bira un ruina. Na e tempu ei, Señor ta deklará, nan lo saka wesu di e reinan di Juda, wesu di su prensnan, wesu di e saserdotenan, wesu di e profetanan i wesu di e habitantenan di Jerusalèm for di nan graf, i nan lo plama nan dilanti di solo i luna i dilanti di henter e ehérsito di shelu ku nan tabata stima i sirbi, ku nan tabata sigui tras di dje i ku nan tabata buska i adorá. E wesunan lo no wòrdu rekogé ni derá, nan lo ta manera mèst riba superfisio di tera. Henter e restante di e generashon malbado aki ku ta keda den tur e lugánan kaminda mi a obligá nan pa bai, lo skohe morto na lugá di bida, e Señor di ehérsitonan ta deklará.